City Engineer's Office y City Health Office amo el dos oficina de gobierno local que tiene de con todo grande alocación de fondo esperanzao recibir desde na 2021 Executive Budget. Es el cosa confirma el Vice Chairperson del Committee of Appropriations na Consejo Local, Consejal Joselito Litit Macrohon, durante la entrevista este miércoles aga. El AK3 oficina que grande también la alocación del fondo amo el City Social Welfare and Development Office, Office of the City Mayor, General Services Office y el Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office. I-media mo! Dos opisina el grande budget kita tiene eh. El diaton City Engineers Office pati el diaton City Health Office. The City Engineers Office kasi mandatory gets 20% development fund for mga project kasi. And then el na City Health, which is amo el diaton main concern aki because of the pandemic. Grande tamen el na proposed executive budget ya na di la department pa lang ang City Health ay alcanza 690 million. Anyway, Ta segunda tamen tanpaloy ali di aton CSWD tamen. Number 4 el City Mayor's Office, and then number 5 talia ta sige el di aton GSO and CDRRMO. I-media mo! El 2021 budget de Ciudad de Zamboanga más ya subí comparado al pasado año. Del año 2020, más de 4.1 billion de pesos lang el fondo de gobierno local. Pero para na año 2021, más de 4.3 billion de pesos ya el fondo de Ciudad de Zamboanga. I-media mo! I think del 2020, kaya lang kita 4.1 something. Mainly because ya, i-observe ba yo, Sir Ray, Sir Real, ya subi el di aton IRA, no, el Internal Revenue Allotment. From national government. Del national government. Este año kasi for 2021, ya dali ka naton el IRA, el national government is 3.3 million, almost 3.4 as compared to last year, menos. No? Although, You mean billion? Yeah, bahata men- Billion, billion or million? You mean billion? 3.4 billion. Billion, sí. I-media mo! Mientras tanto, ya confirma también si Macron que esperanzao na otra semana ay asya sila el deliberación na konseho acerca del proposed 2021 executive budget. I-media mo! El man attend con el budget deliberations to be led by the Committee on Appropriation. No, headed by Councilor Monsi de la Cruz. So el schedule yan reserve kita is October 21. October I think, 21. Wednesday, Thursday, and Friday. October 21, 22, and 23. So that will be next week, no? Ali man start man review, no, i-man scrutinize el proposed executive budget for 2021, donde nisita kita imbita, inisita también anda el mga department heads, no, para man defend el dila mga budget. El mga proposed amounts for every items na mga project, activities and programs di ila. Siguro este mga tiempo, I don't think so el mayor hindi man allow kun el mga department heads na hindi anda sa sanggunian. Kay this time sabi kita nisita el City Hall kun el budget pruba kay amo man te el to sa kita pondo todo el año si no hay budget, tormento, no, man operate el di aton local government. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.